Bayapsong phaidi hwnkhe chwng tini world ni GK kisa nailaino. Puilano 1 number tongo naidi. Biswer uchchotom murti. World ni joto kuchuk murti bobo Statue of Unity. Uchchota naidi 182 meter tongo. O murti saboni wngkhana bayapsong aswk kuchuk khe swnamjakkha. O murti ni je swnamani oro full detail tongo bayapsong phaidi chwng kisa nailaino. Mut uchchota naidi oro bwswk 240 meter. 4 number naidi murti toiri korte khoros hoyeche. O murti ni swnamani bwswk khoros thangkha 2990 koti taka. Or 5 number naidi oro samung khainai rok je koijon tong, 3400 jon tongo. O murti no swnamani bwswk lokho kg cement thangkha, bwswk ton thangkha steel, o jaga jotono swijak tongo 5 number, 6 number o naidi. Hwnkhe abono sab swnamkha khe Lord N Turbo ebong Sardar Sarovar Narmada Nigam. Erpore sthopito ke hwnkhe Ram Banji Sutar. Kothay nirmito holo hwnkhe Gujarat o bo wngkha. Gujarater Kevadia sohore o murti. O murti saboni hwnkhe Sardar Vallabhbhai Patel. Norok jotono saimana bo tini K silen. Bo khoroksa Bharatni prothom swarashtra montri hinjago, prothom upoprodhan montri. Bono sabo Sardar akha rikha hwnkhe Mahatma Gandhi. তাকে আর কি কি আখ্যা দেওয়া হয়? ভারতের বিসমার্ক ও ভারতের লৌহ মানব। তার জন্মদিন hwnkhe 31শে অক্টোবর। তার জন্মদিন কি দিবস হিসাবে পালন করা হয়? Hwnkhe Rashtriyo Ekta Divas. Bayapsong hwnkhe norok saimankha na. Hwnkhe obo hairok kisa misa nai tongna nango, jate exam rokni bagwi, world ni GK rok bo kaisa kainwi hai twrwngo, oboni bagwi chwng kaisa kusu obo hai khe nai tongna nango. Aswkno tini bagwi jotono no hambai.